Zaka za mbuyo mutili mkalasi, aphunzitsi athu amagaleta anafika mkalasi mwathu nati lero palibe kuphunzira kwina kulikonse mkalasi muno, tipangeko zosiyana ndi zomwe nthawi zonse timapanga. Ana tonse tinamwetulira poganiza kuti ndiye chikhala chani choposera kuphunzira. Ndinayimika mkono nati sa ndiye chingakhale chani chimenecho. Sa Magaleta sanayankhe kanthu, anaonesa nsana nkumatuluka mkalasimo, koma posachedwa analowanso atanyamula zibaluni zochuluka. Ife tonse tinali odabwa ndipo tinayang'anizana wina ndi nzake. Anapereka kwa tonse baluni imodzimodzi nati aliyense alembepo dzina lake pa baluni walandilayo mooneka bwino ndithu. Tonse tinalemba mayina athu ndipo anatenganso mabaluni onsewa ndi kupita nawo kalasi ina yopanda mipando nakawayika mmenemo ndi kudzatiuza ife kuti muli ndi 5 minutes yokha kuti mupite mkalasi inayo, aliyense akapeze baluni yake walembapo dzina ija ndi kubwera nayo kuno, nthawi yayambika pitani. Pikiti anali pamenepo ndanzanga simasewerayi. Zibaluni zimauluka pena paliponse mkalasi imeneyoyo, aliyense kufuna kupeza chomwe chili chake. Munali zibaluni zoposera 60 ndipo pomwe imakwana 5 minutes tonse tinali titatopa kusaka, koma palibenso anapeza chibaluni chake. Tinabwerera kwa Sa Magaleta titatopa, obalalika komanso empty. Aphunzitsi anamwetulira nati alipo wapeza chibaluni apa, chifukwa chani simunapeze? Ine ndinayankha nati Sa, zibaluni zinangokhala mbwepena paliponse, zinali zosatheka kupeza chomwe chili chako. Amagaleta anati ndikukupasaniso ni chansi china, mukayang'anenso kachikena, koma ulendo uno mukagwira chibaluni ndi kuona kuti dzina lili pamenepo silanu, osachisiya muzikawerenga dzinalo ndi kumpasa yemwe ali mwini wake. Still muli ndi 5 minutes. Tonse tinabwerera ku rumu ija, koma ndi njira yosiyana ndi yoyamba ija. Wina akatola chibaluni amayitana dzina ndi kupereka kwa mwini wake, wina akatola chibaluni cholemba Skefa amapereka kwa Skefa, mpakanso wina anatola chibaluni cholemba Dini. Ine ndikulandira, ndipo pomwe imakwana 3 minutes tonse tinali titapeza mayina athu ndi kubwerera kwa Magaleta tili okondwa achisangalalo, titanyamula mabaluni ngati kuti ndi zinthu zodulisisa kwambiri kuzipeza. Koma zomwe ananena Magaleta next zinatisiya tonse ndi malingaliro ambiri. Zomwe mwapanga apapa ndi ndendende zomwe zimachitika mmoyo muno. Ulendo woyamba aliyense kosaka zibaluni zija amakayang'ana chisangalalo chake chokha basi ndipo sanachipeze, koma raundi yachiwiri aliyense anakasaka chisangalalo chake kudzera mwa wina ndipo anachipeza mophweka mosakhesanso thukuta. Chisangalalo chenicheni sichimangochokera mukuthamangisa maloto anu okha basi, chimachokera mukukankhaso ena, kumwetulirana ndi kulipangisanso tsiku la nzathu kukhala lophweka. Mukamuthandiza munthu nzanu kupeza chisangalalo, inunso mumapezanso chisangalalo mophweka. Mmenemo ndi mmene moyowu umakhalira. Tonsefe tikuthamangathamanga ndi moyowu kufuna kuwina, kufuna kusangalala, koma kumbukirani chisangalalo cha panokhanokha chimazilala, ndipo chisangalalo chogawana ndi ena chimapanga mataimusi. Ndiye ulendo wina mutadzaona nzanu akuvutika, zampaseni dzanja lanu kuti athandizike, zalankhuleni naye mwachikondi, zampaseni chibaluni chake. Mbali inayi nawo ena adzakupasiraninso ni chibaluni chanu cholembedwa dzina lanu. Bize tokhatokha kusakasaka chisangalalo mu dziko lino, nthawi yonse izatithera tisanapeze chomwe tikufunacho, koma tikathandizana ndi anzathu ndithu mophweka ndi mosakhesa thukuta, tidzakhala okondwa mopanda malire. Ndipo izizi ndi zomwe Mulungu amafuna: chikondi, kuthandizana ndi kufunirana zabwino nthawi zonse kusogole. Ndine Dini Studios, ndipo ife a Dini Studios tili ndi WhatsApp group la malonda a online lomwe timatumiza malonda osiyanasiyana pa mitengo yabwino, ndipo mukasankha katundu yemwe mungasangalatsidwe naye timakutumizirani m'madera osiyanasiyana m'Malawi muno malingananso ndi mgwirizano wake. Ndisiya link mu comment box kwa omwe mungakonde kupanga join group limene lili. Osayiwala kupanga share nkhani ya Sa Magaleta.